ТӀоцебесеб сон гуро, цинги Рамазан моцӀ щиб моцӀ кколебали нилъее балъгоябги гьечӀо. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьанже нилъеца гъуждул гуреха. Аллагьас гьаб моцӀалъул баракаталъ цинги нилъ цолъизареги, Аллагьас питнаялде ургъулел кантӀизареги, чӀезареги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀоцебесеб иргаялда, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго. Исанаги Рамазан моцӀ бачӀинегӀан нилъее гӀумру батарав, нилъее гӀумру кьурав. ТӀоцебесеб сон гуро, цинги Рамазан моцӀ щиб моцӀ кколебали нилъее балъгоябги гьечӀо. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьанже нилъеца гъуждул гуреха. Гьанже нилъеца гъуждул гуре. Гьаб жакъа тӀаде бачӀараб гӀадин, цинги гьадинго гьаб моцӀ ахадаги щола, нахъе хун балагьараб мехалъ, дица гьаб жо щай гьабичӀеб, дида гьаб жо кӀолеб букӀана, дун щай кӀвахӀаллъарав абун, хадур рекӀекълъулеб хӀал тоге гьаб моцӀалда жаниб. Хадусеб иргаялда киназдаго баркула тӀаде щвараб хирияб моцӀ. Аллагьас баракатгун бачӀараб батайги. Аллагьас гьаб моцӀ гьоркьоб ккун, нилъеда гьоркьоб цоцадехун рокьи, цоцадехун махӀаббат цӀикӀкӀинабеги. Нилъер ракӀал журазареги. Бусурбабазда гьоркьоб вацлъи, цолъи цӀикӀкӀайги, жакъа бугеб хӀал нилъеда тӀад, Дагъистаналъул халкъалда. Питнаялани гьалда абизеги нилъ нечела, доба гьадаб Гъазаялдаги, доба Палестиналдаги букӀараб питнаялда данде ккун, ну кин бугонаниги жиндирго къадаралъ гьаб жоги нилъееги питна буго. Аллагьас гьаб моцӀалъул баракаталъ цинги нилъ цолъизареги, Аллагьас питнаялде ургъулел кантӀизареги, чӀезареги. Диналъул вацал, дицаги тӀаде босулеб буго, нужецаги тӀаде босе гьаб Рамазан моцӀалъ дугӀа гьабе. ДугӀа гьабе. Цинги гьаб хӀал лъикӀлъайги абун. Гьединго цинги нахъеги такрар гьабила, гьаб нилъер умумузул батараб, абулеб батараб аби гьечӀищ, гӀор щварабго цӀул бахъе абун. Гьаб Рамазан моцӀ буго хӀакъикъаталдаги гӀор щвараб моцӀ, нилъеца гьаб моцӀалда цӀул бахъичӀонани, цоги-цогидал моцӀазулъ гъодинаб гӀор букӀунаро. Кидаго щолеб жоги букӀунаро гӀорги. Гьелъ Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ма мин ахӀадин ямуту илла надима». ЦохӀониги чи вукӀунарила жив хварав пашманлъуларев. Хварасул пашманлъи бичӀчӀулаха нилъеда, Аллагьасдаги гӀасилъарав, мунагьалдаги хьвадарав чи вугонани, гьесие пашманлъи гуреб рохел букӀинаро. Ну, Аллагьасеги мутӀигӀлъун, Аллагьасул амру тӀубанги хьвадулев вукӀарав чиги щай пашманлъулев абунани, гьел асхӀабзабазги гьикъулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, гьев хварав чиясул пашманлъи щибин?» абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ин кана мухӀсинан надима алла якуна издада». Жинца дуниялалъул рокъоб лъикӀлъи гьабулев чи жив вукӀун ватанани, гьесул пашманлъи букӀинзе бугила, жинца тӀадеги цӀикӀкӀун щай гьабичӀеб абун. Рес букӀуна гури дие цӀикӀкӀун щай гьабичӀеб абун букӀине бугила гьесул пашманлъи. Дуниялалъул рокъов гӀасиго хьвадулев чи вукӀун ватанани, гьесул пашманлъи нилъеда бичӀчӀулаха, гьесул пашманлъи букӀинзе бугила жинца гьаб гӀасилъи щай гьабураб, жинца гьаб гӀасилъи щай течӀеб абун. Гьелъ гьаб Рамазан моцӀ гӀадинаб нилъее гьабулеб гӀамал лъикӀ цӀикӀкӀинабизе, цогиги моцӀазулъ бугонаниги, гьаб моцӀалъ гӀадин гьарзаго кири хъвалеб моцӀ нилъее цоги гьечӀо, диналъул вацал. БукӀунаро гьединаб жо, нилъеда лъала гьеб букӀунареблъи. Рамазан моцӀалда жаниб чиясул хӀадисазда рекъон кӀиго батӀияв чи вукӀуна, кӀиго батӀияб хӀал букӀуна чиясул. Гьев цояв ккола жиндие Жибрил малаикас дугӀаги гьабурав, квешаб дугӀа гьабурав ва аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, данде аминги абурав. Гьеб кин абунани, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухарияс, أن النبي صلى الله عليه وسلم رقي المنبر, цо къоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вахъанила минбаралде. Ва жинца лъабго нухалъ амин абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цебехун букӀинчӀеб гӀадат билълъинчӀеб жо аварагас гьабураб мехалъ, абураб мехалъ, асхӀабзабазги абулеб буго: «Я Расулаллагь, ма кунта таснаъу гьаза, дуца гьадинаб жо цебехун абулароан, дуца гьадинаб жо цебехун гьабулароан». Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дида абуна Жибрилас, гӀалайгьиссалам: «رغم أنف عبد أدرك أبويه أو أحدهما لم يدخله الجنة». КӀалагъоркье ккагийин гьев чи, жиндие чӀагоял эбел-эменги щварав, эбел-инсуе гьабулеб хъулухъалъ, гьабураб хъулухъалъ жив алжаналъуве лъугьинавичӀев. Гьев чи кӀалагъоркье ккагин абун гьабунила дугӀа Жибрилас, жинцаги абунила амин, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуб абунила Жибрилас, кӀалагъоркье ккаги гьев чи, жиндие Рамазан моцӀги щварав, لم يغفر له, жиндие мунагь чуричӀев. Гьаб хӀадисалда сверухъ гӀемераб кӀудияб шархӀ гьабулеб буго гӀалимзабаз. Ай, Рамазан моцӀалъги чуричӀеб мунагь цоги моцӀалъ кидайила чиясул чурулеб? ГьедигӀанги рахӀматалги рещтӀунеб, мунагьалги чурулеб моцӀ Рамазан моцӀги бугеб хӀалалъ, Рамазан моцӀалъги жиндие мунагь чуричӀунани, ай, гьев цӀакъго цӀакъ, цинги нахъе ккарав отсталый чи вугила гьев абураб магӀнаялдаха. Гьединаб дугӀа гьабунила Жибрилас, жинцаги амин абунила. Лъабабизеги абунила Жибрилас, кӀалагъоркье ккаги гьев чи, мун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда аскӀор рехсараб мехалъ дуде салат битӀичӀев. Дицаги абуна амин, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб буго цо хӀал чиясул. КӀиабилеб хӀал, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Гьев чи жинца кӀал ккурав Рамазан моцӀалъул, кӀал ккуралъухъ жинде къотӀи гьабураб кириялдаги божун, гьелъул жинца хӀисабги гьабун, Аллагьасе гӀоло, гӀадамаз кколеб буго, дица кквечӀого гӀоларо абун гуроха. Гьесул цере арал мунагьал чурулеб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьав вуго кӀиабилев чи. Гьанже рехсарал кӀиязулго щаклъи гьечӀого нилъее бокьилаха кӀиабилезда гьоркьоса рукӀине. Гьеб нилъер анищги буго. Рамазан моцӀги тӀаде щун, Рамазан моцӀалдасан къватӀире нилъ инзе церехун арал мунагьалги чурун. Гьеб нилъер анищ буго киназулго. Амма гьаб дин, нилъер гӀибадат, Аллагьас тӀадкъараб гьаб дин, гьаб жо гуро анищазалъун букӀунеб жо. Гьаб буго ишазалъун бихьизабизе кколеб жо. Гьенилъидал, диналъул вацал, диналъул яцалгиха, гӀамалги гьабизе ккола, цинги гӀибадатги гьабизе ккола, жинца къотӀи къасдги гьабизе ккола, нагагь садухъа гъов жо гьабун лъугьинчӀонани, дуе гьабураб гӀадинаб кири хъвала. «Иннамал аъмалу биннияти», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дуе гьабураб гӀамалалъухъ кири хъвала, ният хал гьабун. Дур букӀана ният гъов жо гьабизе. Дове ккана, гьаниве ккана, унтун хутӀана, сапаралъ инизе ккана, дуе гъов жо гьабураб гӀадинаб кири хъвала Аллагьас. Гьесинги гьединаб къасдги гьабе жинца гьаб жо гьабила абун. Цинги цӀакъги бахъизе ккола, хӀаракатги бахъизе ккола, яхӀги кьезе ккола, сабруги гьабизе ккола. Гьединлъидал гьаб Рамазан моцӀалда жанире нилъ лъугьа щулияб къасдалда. Бищун тӀоцебе нилъеца абила, насихӀат гьабила, диналъул вацал, как хӀаракат бахъе жамагӀаталда базе. Гьединаб къотӀи гьабе, дица как баларо мажгиталда жамагӀаталда гурого. Хъулухъалъ ишалъ инзе кколев вугев чи вугонани, гьеб мехалъги къасд гьабе, ният гьабе, дица как баларо жамагӀаталда гурого. Жакъад гьединаб условие бокьараб условие буго, киб хъулухъалъ мун ананиги. Гьанже мажгиталдаги инзе щвечӀо дуе. Дуе цадахъ жамагӀат гьабизе чиги щвечӀо, вукӀарав ан дуца жамагӀат гьабизе букӀараб, дуе кири хъвала жамагӀат гьабураб гӀадинаб. Къасд гьабе гьединго цинги хасго рогьалил как дица тезего теларо жамагӀаталда. Дица таравихӀ гьоркьоб биччаларо. Цоги-цогидал лъикӀа-лъикӀал къасдалги тӀаде росун, цинги дуцаго дуего яхӀалги кьун, дуцаго дудаго сабруги гьабизабун, гьаб Рамазан моцӀ буго сабруялъул моцӀ. Гьаниб гӀемер жалда аскӀоб сабру гьабула, тӀоцебе кванда аскӀоб сабру гьабула. Хадуб гӀасилъиялда аскӀоб сабру гьабула. Нилъ киналго, нужеда лъала, дидаги лъала, нилъ киналго Рамазан моцӀалъ гӀодор риччала. Нилъеца кӀалалдаги рахас бала, нилъеца цоги-цоги жоялдаги нилъеца гъолъеги нуцӀа къала, щайгурелъул Рамазан моцӀ буго абун. Гьеле гьединаб къагӀидаялъ цинги сабруги гьабе, гьабулеб гӀибадаталда аскӀоги. Хадуб Рамазан моцӀ лъугӀана, лъугӀараб мехалъ нахъе валагьайдал, Аллагьасда рецц, дихъа гьаб жо гьабун борчӀана абун вохулеб хӀалалъ. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб Рамазан моцӀ тӀаде щвараб мехалъ асхӀабзабазда хитӀаб гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я айюгьаннас», ле, гӀадамал, абулеб буго, ле, асхӀабзабейила, «къад азаллакум шагьрун гӀазимун мубаракун», нужер тӀаде щун буго кӀудияб баракатаб моцӀ. Жиндилъ буго сордо жиб 1000 моцӀалъа хирияб. «Шагьрун жагӀалаллагьу сиямагьу фаридатан ва къияма лайлигьи татӀаввугӀан», гьеб буго моцӀ, жиндилъ къад кӀал кквей фарзлъун гьабураб, къаси сордо борчӀи суннатлъун гьабураб. Сордо борчӀи абураб рагӀиялда гъорлъе бачунеб буго гӀалимзабаз таравихӀал рай. Хадубги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ман такъарраба фигьи бихаслатин», щив чи вугонаниги гьеб Рамазан моцӀалъ жинца лъикӀаб суннатаб гӀамал гьабун, гьев чиясе буго кири, цогидаб Рамазан гуреб моцӀалъулъ фарз тӀубаралъул кири буго гьесие суннат гьабунаниги гьаб Рамазан моцӀалъ. Рамазан моцӀалъ жинца фарз тӀубарав чи, гьев чиясе буго кири, цогидал моцӀазулъ 70 фарз жинца тӀубарав. «Ва гьува шагьру сабри». Аварагас абулеб буго, гьаб Рамазан моцӀ буго сабруялъул моцӀ. ГӀибадаталда аскӀоги сабру, гӀасилъиялда аскӀоги сабру, кванда аскӀоги сабру, сундаго аскӀо сабру, «ва сабру савабугьу аль-жаннат» абулеб буго. Гьеб сабруялъул кириги щиб жо бугила? Алжан бугила. Рамазан моцӀ бугила абулеб хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муъминчиясул ризкъи цӀикӀкӀунеб. «Ва ман фаттара фигьи саиман», гьеб Рамазан моцӀалъ жинца кӀал ккурав чиясе кӀал биччазе жо кьурав чи. Бищун дагьабниги чамасдак букӀунги, лъим кьунги. Цинги кӀал ккурал чиязе чамасдак кьезе, лъим кьезе хъулухъ гьабуравниги, «кана магъфиратан ли зунубигьи», гьеб жо букӀина гьесул мунагьазе кафаратлъун, гьесул мунагьал чуриялъ сабаблъун букӀина гьеб. «Ва гӀиткъа ракъабати минан нар», жужахӀалъан хвасар гьавиялъеги букӀина гьесие гьеб сабаблъун. Гьаб хӀадис халатаб буго. Алда къокълъун толеб буго. Хадусеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесда цӀехараб заманалъ асхӀабзабаз: «Айю савми афдалу багӀда Рамадан?» Я Аллагьасул Расул, Рамазан моцӀалъа хадуб бищун хирияб кӀал щиб кколеб абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ШагӀбан ли тагӀзими Рамадан». Рамазанса хадуб бищун хирияб кӀал бугила ШагӀбаналъул кӀал, Рамазан кӀодо гьабун. Хадуб гьикъулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Фа айю садакъати афдалу?» Бищун хирияб садакъа щибха кколеб абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Садакъатун фи Рамадан». Рамазан моцӀалъ гьабураб садакъа бугила бищунги хирияб садакъа. ХӀадис бицараб буго Тирмизияс. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб Рамазан моцӀалъ садакъа гьабизе цӀикӀкӀун хӀаракат бахъе. Итакги гьабула нилъецаха, ну, Рамазан моцӀалъ цӀикӀкӀун хӀаракат бахъе. Садакъа гьабизе бакӀ гӀемераб букӀуна. Бищунги хирияб бакӀ ккола гьаб Рамазан моцӀалъ, гьалаб кӀал биччарав чиясе кӀал биччазе жо кьеялъ. Чамасдак кьунги, цин кваназе рокъове ахӀунги, гьелда релълъараб цоги-цогидаб садакъа гьабунги, гьаб Рамазан моцӀалъ цинги садакъа гӀемер гьабизе хӀаракат бахъе. Дида ракӀалде ккараб жо буго тӀаде цебехун букӀинчӀеб жоха исанасеб Рамазан моцӀалъ цо нужее предлагать гьабизе бокьараб. Дидасанго байбихьила, рачӀа нилъ гьаб Рамазан моцӀалъ нилъер хваразе кумек гьабизе. Цо зикри бачизе гӀарацги кьун, анкьида жаниб рузман сордоялъ бачунги, данделъараб гӀарац цӀаралги рехсон, ниятги гьабун, зикри бачина. Цинги дол хабалъ ругел дол нилъер хварал чагӀи, дозул бакӀалда метер нилъги рукӀуна. Хваразул мисал бугин буго хӀадисалда бицун, гӀоралъ унел чагӀазул мисал, кисада жинде квер базе бакӀ щвела абун. Гъозе квер базе бакӀ батулеб жо букӀуна нилъеца гьабураб жо. Садакъа кьунги, дугӀа гьабунги. Гьелъ щинав чияс жинди-жиндир цинги ресалда рекъон 3000 кьунги, 5000 кьунги, гьелдалъун нилъеца садакъаги гьабулеб буго, гьелдалъун нилъеца хваразеги кумек гьабулеб буго, гьелдалъун нилъеца гъоб зикри бачизелъун бачӀараб гӀарац, мажгиталъе кьуниги, мадрасалъе кьунаниги, гьеб бакӀалде кумек гьабулеб буго.